Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom tom asó né? Entú feling ekkán zadde honiya, uore. Uottú feling ekkán zadde ya. Gura gura feling ziín asé híin ibá. Beci uottú zar. Ya miyula bútore gólor goi ya. Miyula bútore gólle goi. Miyula bútottu neille. Te aijjar din óilde beci cúndor din. Sóna báiyain, hoilla cúndor lager, aijjar din óilde beci cúndor din. Te ó báiyain, keén asó? Gom asó no báiyain? Allaye añáre gom raikké. Te tuáñra báiyain decót asó, añára Bangladecór rifuzir kemot asó, Arkanot asó, Allaye tuáñrare beggúnore bála rakók. Te sára decór musolman, tuáñra ebbá Allah ebbá boni tákiba. Te ki boli hoilé, hó dinor yiántu biyaram óiye de, biyaramgán aijjó gom no diya. Matát aijjó dur giya nái. Te Arkan decór báiyain, tuáñra keén asó? Te añárar mujahid báiyain, assalamu alaikum mujahid báiyain dóre. Te tuáñra báiyain beggún gom asó né? Allaye añáráre yó gom raikké. Hás gorí tuáñralla, añára ziín forbacót asé, te beggúne tuáñrar ikká sai táikke añára yó. Tuáñra yó mane ki fit no diba diri, mane ki bout giya ókkol asé no, fit diyóre, fit diyóre mane ki onekká ham no goré decólla. Saiyó, tuáñra éilla no goijjó. Allaye tuáñrare beggúnore bála rakók. Zeéngorí faro eéngorí Mogoré mari mariyóre, Mogoré duñrai do decóttu. Dehón né báiyain, añárar ARSA r báiyain, ibá maijjó, ibá maribá de Mogor, Mog bagi ziín asé yá, añára lain dóri ibá maribá diya. Dehón né báiyain, ibá maribá de Mog bagiré. Te aijjar dingán beci cúndor. Te cúndor gorí tákiba báiyain. Añár video saiyóre gom lagilé uggúa uggúa like diba báiyain, uggúa uggúa share mariba Allar waste. Te añár hotagún biyadofi tiyadofi ói tákile, añára zetukkún musolman báiyain asó, añár hotá buzé de ziín asé, inire biyadofi tiyadofi ói tákile, añár hotagúnore maf gorí diyo báiyain. Allar waste eddúrot giya gorí félai. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Bye bye.